खबर kaham khanana bagui khatungui tongnai rok no jisuni mungbai ang jotona lamsabu nerok tini haina hai jisuni kogno khana nairok ashirwad tongnai kaitoni hamari mannai nerokni thanigo ang omono surigo kaitor nerokno hamari khaitham Padisang kaitoni kothoma kaham khana lai phiban 2 Corinthians chapter 6 verse 2 For he says, in an acceptable time I have heard you, and in the day of salvation I have helped you. Behold, now is the acceptable time. Behold, now is the day of salvation. Anor no kokogno hainai ki philei saphinai. Naidi tabu khe yasak jakmani sal te mathang jakmani sal hai nai saklai jakha. Dakhena bororokno kaitor yasak mani sal te mathang mani sal. Tabu khena bebag bororokno kaitor bichar khlaiyagui haina khairogui yasagui na sinai hakhe mathang sinai hai hnai kaitor saklaikha age khena jeng khanago kaitoni thanigo bororok haina thangmalia pap bangmani bangui kaitor bai kathalai malia pap ganang roba kaitor bai mazra berjak sinai kaitor bai bichar khaijak sinai angke borok kosto manai hnai kaitor no kagui kaitor ni bwskango phaiani kiri jagui tongbai mani phiaba tabokhe omono khobor kaham kaitor bororok no saklai rola norok ta kiri sidi norok ta tawana sidi norok no ang haine bichar khlailiagui norok ni pap no wasogiagui norok ni pap no mungsa bichar khlailiagui norok no ang yasak sinai nerok ani thaniyo phaiganke ano yasagla hangke na ang norok no masima thang sinai hayani yakni phiyok sinai haikena sak parisang lok mungo kok sabna ang muidok lok mung number 30 verse 5 o kok sajak to haini sak bun ani jole makhe sobrani jole makhe sarasa sitongo phiaba boni khairok mani ke mathang thang blang sitong nai an hainai saphinai sobrai bororok ma jole mani ke sarasa si phiaba boni hamjagi khairok makhe molbrum brum sitong sinai bo hai hni sa ma kap mani ke horsa sitong nai phiaba tong thog mung ke bororoni aro molbrum brum si sok phainai narok khatung jaknai ro okok no yasagla hangke bohai si engnai kaitor ni jole mani abo lai thangha tabukhe kaitor bororok no khairo gui bororok no yasak mani jorasi bororok no khairo gui mathang mani salsi nei khatung nai ro tabuk jisu no omai ke yasak nai ro ke boni jole ma bai te mazra berjagriya phiaba mathang jak mungse khairok jak mungsi masinai bororoni aro makap mung mazra magi makap mung horsasi phiaba mathangui khairok jagi hamsa mungle mol brum brum si bible hai ri sar Isaiah 60 verse 10 o okok sajak to bo hai hnei bororok no sai khana rakha ang buiso thangi norok no saprakha phiaba tabukhe norok no ang khairokui
피아바 따보게 안 너럭노 가이로그 하시 함자공시 로시나이 아니 해양시 사비나 앙조레그 너 부셔 탕이 너럭노 서브라카 피아바 따보게 아보파이 저라 석파이로디아 너럭노 안 하자그 가이로그 함자공 급랑시 로이 동시나이 하이니네 너럭 가이도니 가이록 마살시 따보바 석파이람래 가이도 버럭노 비사 클라이디아 가이도 버럭노 하시 함작시그 네 와속간게 아보 하이네 네 너럭 카퉁디 너럭 지수노 야삭디 너럭 카퉁디 지수니 마탕노 나디 안 너럭노 억억사 가이샤 너럭노 푸누쿠이 사가나 지수 살사오 라이 탕포로 John chapter 5 Jisu lai thangi dong pro bo borok no tei ru kungo pukhri ru kungo ke asok ja kabang ma ke nukha borok tei ru kungo asok lai ye borok yathi yagma yaro mokol nuk yaro potre por hamna bag borok aro bo asok lai dong mani pukhri de kungo borok aro asok lai dong mani jarawo khoraksa borok ni kokno aro mondok lai ga khoraksa yathe yagma ya aro jaga wo asok sa aro tui ru kungo tui pipak mano borok mar khan kina borok ham sinai hune khaka gi yathe yagma ya bo aro asok wi dong mani